An wien et haut fäerdeg bréngt, dass eng Dous net séier erofrullt, mee méi lues, deem seng Chancë sti guer net esou schlecht bei Take Off, der Science Challenge Show. Wéi ass dat dote méiglech? Am éischten Challenge musst dir d'Vitess vun ärer Dous sou reduzéieren, dass se méiglechst genau 40 Sekonne brauch, fir dës Ramp erofzerullen. Dir kënnt dofir mat der Dous selwer experimentéieren, dir kënnt awer och är Ramp modifizéieren an dir huet dofir eng Stonn Zäit. An dono starten déi 3 Douse gläichzäiteg an déi lues Course. Als ech déi Béchs dann do eroflafe gesinn, leeft mer direkt duerch de Kapp, dass ech dat schonn eng Kéier gesinn hunn. Ech ka mer direkt virstellen, wat geschitt a wat dran ass. Ech sinn a mengem Kapp sinn ech all Méiglechkeeten duerchgaang, wéi déi een eng Dous sou staark ofbeschleunege kann. Eng Course, bei där effektiv net onbedéngt dee Séierste gewënnt. 3, 2, 1, Take off! Kapitän vun haut. C'est moi le capitaine aujourd'hui. De Max, dee gëtt et net bei seiner Ekipp. De Marc ass Kapitän. A firwat? Well e mäin Häerz huet. C'est de la maïzena, faut mélanger ça avec de l'eau, j'avais déjà vu cette expérience où quand tu la mélanges avec de l'eau, si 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 tu touches doucement, c'est c'est fluide et si tu tapes dessus, tu te fais mal. Huet dat ganz erkläert, mega! Dës Episod steet ënnert dem Motto Beweegung. Eng Dous, déi a priori séier erofrullt, soll also esou ofgebremst ginn, dass se méiglechst prezis 40 Sekonne brauch, fir d'Ramp erofzerullen. An d'Iddien vun de Kandidate sinn alt nees emol ganz ënnerschiedlech kreativ. Meng Idee perséinlech wär et, iergend eppes ganz Déckflësseges ze maachen. Bei de Flëssegkeeten hunn se Saachen, déi ganz flësseg sinn, awer och Saachen, déi méi déckflësseg sinn, wéi zum Beispill de Sirop, den Hunneg etc. Well dat ass effektiv ganz wichteg, dass se verschidde Konsistenzen hu souwuel an de Feststoffer wéi och an de Flëssegkeeten. Dann hunn se och Zocker fir Saache méi déckflësseg ze maachen an se hunn Schrauwen, Steng, Golfbäll. Am Fong e Konstrukt ze baue vu Pobeier oder Kartron, deen dann ëmmer esou Schachtele mécht. Mir hunn halt kee Kartron. Ech hat wierklech op Kartron gehofft. D'Idee hunn ech am Fong geholl vun esou Betonstanken oder Waassertanken, déi hiert Banneliewen opdeelen. Dat heiten ass zum Beispill extrem träge, also dat brauch relativ laang bis datt et sech weider beweegt. On veut que ce soit parfait. Il faut que t'aies raison parce que sinon c'est mort. Mir mussen onbedéngt bëssen Panzertape op eis Glas bausse maachen, fir dass et Adherenz huet. Firwat net Sand? Kanns mer dat soen? Jo well Sand, kuck, Sand Well geet Sand vun der Träge hier. variéiert. Eng Sekonn. Oder mir mëschen. Jo u sech, u sech Sand geet och, jo. Je vais écrire quelque chose sur le tableau de n'importe quoi. Dass steet jo net an de Reegelen, dass en dat net däerf, hunn ech mer geduecht, wier villäicht mol witzeg fir ze probéieren. Les gars, les gars, les gars, ça c'est la solution, je vous dis. Kuck wat si geschriwwen hunn. Bon, je pense que tout le monde s'en doutait que c'était pas ça, mais c'était très très drôle et j'ai bien rigolé sur le moment. Deen heiten, deen ass. Oh Leslie, ech mengen dat do ass et. Nee kuck, dat hei mat manner Sand dran. Solle mer probéieren mat Hunneg dran ze man? Probéiert mol, probéiert mol. Mir hunn, mir hunn Zäit souwäit ech weess. On peut couper la bouteille, on peut faire genre un peu des. Ça c'est une bonne idée. Non mais écoutez. Oui, j'écoute. Ok. Et war dem Paul seng Idee fir Barrikaden ze bauen. Et ass bei deem Challenge net schwéier fir ze kucken wat déi aner maachen. Och de Becher oftapen war och dem Paul seng Idee. Nee, nee, et geet drëms, dass nach Loftblosen dra sinn. Jo, ma. Probéier als éischt esou einfach eng Kéier erofrulle loossen. Yummy, yummy, yummy. Ça, ouh. Wat do warscheinlech geschitt ass, ass dass déi Solutioun sech e bëssen op der ganzer Surface ronderëm verdeelt huet an dass et dann e bësse sou gewierkt hat, als wär se entweder eidel oder voll. Méiglechkeeten fir esou eng Dous ze bremse ginn et der eng jett. Mee wéi eng ass déi cleverst? Dat erkläert eis elo d'Lucie am Scienteens Lab, déi Plaz wou d'Iddi fir dësen Challenge entstanen ass. De Scienteens Lab ass e Labo wou Jonker am Alter vun eise Kandidaten eemol Unisloft kënne schnupperen. Hei schaffen se mat Geräter wéi se a professionelle Laboe stinn. Si treffen bei den Aktivitéiten och Fuerscher vun der Uni a maachen Aktivitéiten an de Beräicher Biochemie, Mathé oder nach Physik. Apropos Physik, den Challenge deen eis Kandidate elo musse maachen, dee gouf hei entwéckelt an och getest mat Schoulklassen, ouni datt si wossten, datt et fir Take-Off wier. Mee wat muss ee lo an des Béchs hei dra maachen, fir den Challenge ze gewannen? Majo fir d'éischt brauche mer mol eppes déckflësseges, wéi zum Beispill Hunneg oder Sirop oder wat ech hei hunn, Maisstärkt mat Waasser gemëscht. Wann d'Béchs lo rullt, dann brauch des Flëssegkeet ëmmer e bësse fir no ze rutschen an da rullt d'Béchs rëm an da rutscht et rëm no an esou weider. Mee dat ass awer lo just den éischten Deel vun der Léisung, well et ka sinn, dass no puer Touren d'Flëssegkeet heibanne gläichméisseg verdeelt ass an dann ass den Effekt fort. An dofir muss ee lo nach eppes Festes dra maachen, wéi zum Beispill dës zwee Golfbäll. Déi rutsche lo ëmmer mat der Flëssegkeet mat, ouni sech awer gläichméisseg ze verdeelen an dofir bleift den Effekt erhalen. An ech si lo gespaant, ob eis Kandidaten dorop kommen oder ob se eis vläicht mat ganz aneren Iddien iwwerraschen. Sou maache mer dat och. Dat heescht, mir mussen dee Placko hei iergendwéi sou festkréien. Dat kënne mer mat Seeler maachen einfach. Ech si mer sécher a vertrau mer e bëssen. Ok, also du dierfs dech net begrenzen an denge Gedanken. Awer ech wëll mech net variéieren. Mir hu 45 Minutten fir eng perfekt Konstruktioun. Also d'Leslie hatt schwiert op de Sand, vläit kréien se et domat hin, mee ech géif éischter dem Marc nolauschteren, deen éischter wëll Hunneg benotzen, mee d'Leslie wëll hien einfach net probéiere loossen. Wann hatt sou dran ass an enger Idee, da wëll hatt mir halt beweisen, datt seng Idee besser ass. Do kann ech och als Teamkapitän soen, wat ech wëll. Ech hunn kuerz probéiert, hatt ze iwwerzeegen, awer dann ass hatt direkt schonn zeréckgezicht an do weess ech och meng Grenzen als Brudder. D'Leslie ka jo logescherweis beim Sand bleiwen. Du vertraus du dem Sand? Jo. Da gees du mat dem Sand. Mäin Numm ass Marc, ech wunnen zu Reiland. Ech ginn zu Iechternach an d'Schoul an ech si 16 Joer al. Den 8 Oktober hat ech ee schwéieren Autosaccident, wou ech an ee Bam geflunn sinn. Ech si vun engem Hockeytraining komm. An där Kéier si mer witzegerweis nëmme mat 90 gefuer, mee well et schonn donkel war, huet een d'Kéier net gesinn a si riicht rausgeflunn. An da kënnt den Dokter bei mech a seet mer, ech hätt de Réck gebrach. Do ass mer schonn e bësse meng Welt zesummegebrach, kee Sport méi fir zwou Méint. Do hunn ech nëmmen nach méi dee Mindset kritt, datt ech esou vill wéi méiglech a mengem wee weess wéi laange Liewen experiencéiere wëll. Bon, a menger Fräizäit maan ech relativ vill. Richteg kompetitiv maan ech haaptsächlech Bouschéissen, Badminton an Äishockey. Mäi Papp ass definitiv meng Referenzpersoun, well an der Trennung huet en wierklech gutt gewisen, hie wëll eis als Kanner hunn an hien huet wierklech vill gekämpft. Meng Schwëster an ech hunn do och déi relativ schwéier Zäite vun der Trennung zesummen iwwerstanen. Meng Elteren haten aner Problemer. Mir si schonn vu jonkem Alter hier ganz staark zesummegewuess. Och wann ech deemools nach relativ jonk war, kann ech mech nach relativ gutt dorunner erënneren, wéi mir zum Beispill zesummen am Schaf gehockt hunn, agespaart aus Angscht. Ware keng schéin Zäiten, awer et waren definitiv ganz prägend Zäiten an ech fannen et ass och wichteg, datt een och sou Momenter am Liewen huet. Ech hat mech onofhängeg vu menger Schwëster schonn ugemellt virdrun an hatt hat mech da gefrot, ob ech mech umelle géing, well hatt sech schonn ugemellt hätt. Hatt gëtt erwuessen an ech ginn och ëmmer méi al, da gesi mer eis net méi sou oft an ass ganz schéin, datt mir elo nach eng lescht Erfarung, bevir hatt an d'Uni geet, zesumme maache kënnen. Attends, je veux d'abord tester le, le truc golf. Je veux voir juste. Le black, euh, quand tu fais doucement, ça, c'est liquide et que tu tapes, c'est fort. Alors j'ai dit, si on met, si on met le golf là-dedans, ça, ça va rouler longtemps, longtemps, longtemps comme ça. Oh, combien de secondes 30. Bah, on change plus rien 38. Bah, c'est bon. D'Team Giel huet no nëmmen e puer Minutten am Challenge déi quasi perfekte Léisung fonnt. Gefrot sinn 40 Sekonnen a si sinn bei 38. Bleift just ze hoffen, datt se och drun denken, datt hir Mëschung hir Konsistenz no an no verännert. Dës muss also bis d'Stonn ofgelaf ass a Beweegung bleiwen. Mee hir Chancen sti guer net esou schlecht, vrun allem wann ee kuckt, wou déi aner grad dru sinn. I mean, mir kënnen duerno nach Hunneg op d'Streck maachen, fir et ze bremsen. Jo. Mir kënnen och einfach Tape ëmgedréint. Ja, genau. Verkéierte Wee op d'Streck maachen. Firwat net? Mee dat kéint Firwat net? et ganz stoppen. I mean, sou géife mer lues virukommen. Awer ze lues. Mee mir kënne jo Stripes vu Pech hei derzwëschent maachen. Do hu mer esou gemaach, dass et rullt, net rullt, rullt, net rullt, dat heescht Pech, net Pech, Pech, net Pech a sou weider. Am Fong klappt dat. Dat kann, kéint wierklech klappen. Ech friessen e Biesem, wann dat klappt. Wat denn? Okay. Bei wéi vill si mer? 33 Sekonnen. Paul, je vais dire, tu es vraiment la, la star de ce challenge. Fais-moi un bisou. Je vais pas te faire un bisou sur la télé, désolé. Wann e rutscht an net schwappt, dann ass e perfekt. Dat ass mega gutt. Net schlecht, net schlecht. Wonnerbar. Wéi vill? Ah! Mee eise Pech. Hëlt of. Jo. Ui. Il y a un autre mini détail auquel on doit faire attention. Eis eis Stäerkt mam Waasser gemëscht muss an am Mouvement bleiwen, well soss klumpt se sech op enger Plaz op. A wann et dann rullt an et geet iwwert déi Plaz, da fänkt u mat rullen an ass driwwer. An engem Moment vun idioteschem Genie probéieren ech dann Hunneg baussen op d'Béchs ze schmieren. Du kanns mer net soen, dass dat keng gutt Idee ass. Dach, e kann der dat soen. Stopp, stopp, stopp. D'Sauerei gär, dofir hu mir den hei Challenge gemaach. Et huet am Ufank vill besser funktionéiert wéi virdrun. Jo, dat war e korrekte Saz. Dat war guer net sou domm. Hal op, hal op, wat mëss de? Firwat rufs du am Sand dran? Bass den Mir probéiere mol, Leslie, mir probéiere mol. Lo ass et ze schwéier, dat heescht mir maache méi Sand dran, awer. Nee, mir maache mat manner Bäll. Nee, nee, huel ee Ball raus. Jou! Jou, mir hunn eppes, wat fucking funktionéiert! An do! Vue que datt sou zimlech all Dämpfer an alles wat iergendwees an deem Beräich ass mat Pneumatik oder Hydraulik funktionéiert an net mat Sand, ginn ech halt staark dovunner aus, datt dat mat enger Flëssegkeet besser wär. Lo maache mer nach ganz vill Hunneg dran. Ganz vill Hunneg. Maache mer och schonn. Am beschte méchs de den Hunneg op de Buedem. I mean, mir hunn dat gemaach. Ja. Ech hoffen, keen ass verréckt genuch fir dat och, fir och dorop ze kommen. Waart, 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 mir sinn. An elo leeft se, déi lescht Minutt an dësem Challenge. Lescht Minutt an eisen Déngens ass grad ëmgefall. Dat ass dat Dëmmst, wat ech a mengem Liewen jee gemaach hunn. Ech sinn grad. Op der Tëlee! Ech si grad de frouste Mënsch op der Welt. Prêt? 40 Sekonnen 28 um Timer, dat dat ass wow! Firwar sinn si rëm sou confident? Ech sinn scienceméisseg Top-Leeschtung gemaach bruecht, jo. Après chaque test, c'est le stress, il était pouf, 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 pouf. 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! Dräi ënnerschiddlech Iddien an eng Ekipp, déi sech hirer Saach Ganz sécher ass, mee geet hire Plang op? On gagne ensemble ou on perd ensemble. Je pense qu'on est vraiment, on est, cette fois-ci on est vraiment équipe. Eis Idee kann wierklech klappen, wann lo net eppes kënnt wat woufir mir net geplangt hunn. J'ai l'impression qu'on a fait que tester toute l'heure sans réfléchir. Wéi eng Ekipp kënnt am noosten un déi 40 Sekonnen erun? Dat gesi mer elo an enger hoffentlech spannender Ralenti-Course. 10. Dat ware 16 Sekonnen. 30. 35, 36, 37, 38, 39, 40. 42 Sekonnen, déi Giel si weider. Trop bien, trop bien, trop bien! Let's go! Ech sinn mega erliichtert. Et ass rëm éischten Challenge gewonn wéi lescht Kéier. Da si mer fir den Dag rëm relax. Props un déi Giel, datt déi genau 42 Sekonnen hikréien, krass. Ech si vill ze stur. An ech wollt mer net selwer agestoen, dass et net funktionéiert. Déi lueste Course hu mer jo gewonnen. De Mofebecher, dee rullt no der zweeter Challenge warscheinlech nach ëmmer an am Duell villäicht iergendwanns wäert e roffalen. Wosst Dir, datt et iwwer 600 elektresch Bussen am Lëtzebuerger Land ginn? Jo, a fir datt déi och ëmmer operationell sinn, mussen déi sech op verschiddene Statiounen am Land opluede kënnen. An dat wat hei all Dag am Grousse passéiert, mussen eis Kandidate lo am Take Off Studio am Klengen nobauen. Déi éischt Ekipp déi et fäerdeg bréngt mam Bus een Aller-Retour ze maachen, déi huet gewonnen. Blöd just, dass de Jus vum Bus just fir een hallwe Wee duergeet. Dir sollt also en Drive-In-Charger bauen, mat deem de Bus sech op hallwer Streck rëm selwer opluede kann. Ech si relativ confident, dass mir dat hikréie kënnen. Ech weess awer net, ob mir déi Schnellste sinn. Vue que datt mir einfach séier am Grupp schaffen an och séier Iddien verfaassen, géing ech soen, datt do mir relativ staark kënne sinn. Mat Vollgas an déi nächst Episod oder mat platte Batterien an den Duell? 3, 2, 1, Take Off! Ok, de Marc huet eng Idee, so. Ah, do, do gëtt e gecharged. Dat heescht probablement hannerzeg erafueren. Alors on va les mettre droite, hein, parce que voilà. Wa mer keng Zäit hunn, fir un eppes drun ze schaffen, an dat ass einfach de Séierste, dee gewënnt, da sinn déi Rout meeschtens mega séier. An effektiv kann et bei dëser Challenge ganz séier goen, wann de Bus sech op hallwer Streck dann och richteg opluede kann. Well deen wou se hunn, dee packt nëmmen een Aller, awer kee Retour. Déi Ekipp déi d'Luedstatioun also am séiersten an effektiivste baut, huet deemno ganz gutt Chancen. Mir bauen eng fest Konstruktioun déi um Bus drun ass an dann hu mer ënnen sou sou Kontaktpunkter mat Alufolie zum Beispill. Ech denken net, dass mir eis untrauen dat per Induktioun ze maachen. Jo. Ass mengen ech ze komplizéiert. On doit pas aller en avant, on peut aller en arrière et puis. Ok. D'Ekippe mussen d'Batterië vun hire Bussen a ganz kuerzer Zäit ganz oplueden. Mee Batterië kann een dach guer net a kuerzer Zäit ganz oplueden. Wéi soll dat hei funktionéieren, Lucie? Dee System, deen d'Kandidate lo musse bauen, gëtt och an den Tramsarrêten agesat. Wann den Tram nämlech net duerch seng Oberleitung Stroum kritt, ma da muss en sech um Arrêt selwer oplueden an dat geschitt an nëmme ronn 20 Sekonnen. Dat geet awer och just, well den Tram net mat normale Batterië fiert, mee mat Kondensatoren. An do gëtt et ee groussen Ënnerscheed. Bei normale Batterië gëtt de Stroum produzéiert, andeems chemesch Reaktiounen oflafen, déi lues a lues Elektrone fräiginn. Ma dat hëlt eben Zäit. A bei Kondensatoren ass et sou, datt mer zwou Metallplacken hunn, wou d'Elektrone schonn direkt prett sinn. Wa mer déi chargéieren, dann fléissen d'Elektronen direkt vun enger Plack op déi aner. A lo kann een do zum Beispill e Motor uschléissen. Dat wier elo praktesch, wa mer iwwerall Kondensatore kéinten huelen, dann kinnt ech mäin Handy och just an 20 Sekonne chargéieren. Mee de Problem ass, Kondensatoren déi brauche vill Plaz a sinn och schwéier. Mäin Handy wier deemno sou grouss a sou schwéier wéi eng Brick. Bon, gutt dass den Tram genuch Plaz huet, dee packt lo nach de Retour an de Studio. On fait comme ça. Ça on le met dedans. Comme ça que ça on qu'on sait que ça marche. On, on, on roule en arrière et puis Et ça va aller on contre roule une en plaque avant. comme celle-ci qui est aussi conducteur. An dat 0,5 huet si, gell? Wann wann et net méi wéi dat ass, da war. Schallimo wär praktesch. Dann ass et eng Course, dann bau schonn. Mir bauen e Gerüst, wou déi zwee Kabel eraushänken. De Bus fiert hannerzeg doran, mat de Lächer op d'Kabelen. Boom, dat war et. Zwee Leit bauen de Bus an zwee, déi aner zwee bauen. Ok, ween huet wéi gutt verstan? Ech weess wéi de Prinzip funktionéiert. Hu mir souzesoen d'Kabelen aus dem Bus rauskomme gelooss an un d'Säite fixéiert, datt een op de Säiten sou eppes huet, dat de Buedem beréiert, een Aluminiumstéck. An soubal dat Aluminiumstéck dann d'Aluminiumfolie vun der Charging Station beréiert, géing dat dann iwwer d'Säite souzesoen opgeluede ginn. Dat ass just wichteg, datt sech d'Konstruktioun. Bei Team Rout do gëtt gewuddert. Si schaffe schonn esou richteg intensiv. Si hunn e Plang, deen, mengen ech, och esouguer gutt funktionéiere wäert. Natierlech musse se elo nach testen, mee gesäit gutt aus, kann ech elo mol nëmme esou soen. On roule avec ça à l'arrière. Ok, ouais, non, si, si on l'attache bien, si on l'attache, si on fait comme ça, du genre comme ça, ça on l'enroule, et ça, ça doit juste toucher. Ça, ça touche ça, c'est bon. Je fais quoi là Ah, t'es génie. Mir kënnen testen, ob de Bus genuch Kraaft huet, fir do iwwerhaapt dran ze fueren. Lues, lues, an lo. Déi Moves si grad wierklech um Holzwee leider. Si probéieren de Bus esou ze manövréieren, dass e genau an d'Kabel erafiert. Mee dat wäert esou schwéier ginn an dat wäert och net funktionéieren. Si musse wierklech drop kommen, fir déi Punkten ze externaliséieren, do wou ee chargéiere kann. Ils doivent être à la, à la même distance, Paul. Euh ouais, mais je fais de mon mieux, mais c'est pas les vacances, tu vois. Wie fiert? Wien ass vill gefuer? De Marc. Ok, c'est en train de descendre. C'est bon, ça charge. Oh, est-ce que vous sentez la victoire? Beim Chargeur hunn se elo zwou sou Sëlwerpabeiersträife gemat. Si wëllen do widderfueren, dann lueden a rëm zréckkommen. De Problem ass, wann déi zwee Pinnen net ganz genau d'selwecht sinn an wann en net ganz genau riicht fiert, dann kann en net lueden. Déi Rout sinn déi éischt, déi hire Bus op d'Streck setzen. Dëse muss vun der Startlinn bis eriwwer op d'Luedstatioun an do soll d'Batterie sech dann nei oplueden, ouni datt een aus der Ekipp agräift. An dann kann de Bus och nees zréck. An déi Ekipp, déi dat eben als éischt hikritt, gewënnt dësen Challenge. Geet en net weider? Ass en idle? En ass idle. Luede mer e kuerz hei op. Ja kuck, si maache schonn. Mir mussen, mir musse weidermaache, gell, well. Jo, da maach weider. Wann ech lo hannerzeg einfach ufänken, mécht d'Saach méi einfach. A manövréiere war souwisou keng Optioun, well mer déi Batterie net haten. Dann hunn ech dono fir de Wee zeréck méi einfach. Ech sinn de Frédéric, ech sinn 18 Joer al, ech wunnen zu Menster an ech sinn am Jongelycée an der Stad. Meng Nationalitéit ass hallef Lëtzebuerger, hallef Belsch. D'Sciencë passionéiere mech immens. Ech géif gäre Chimist ginn, awer ech géif gäre Professer ginn. Dann kann ech enseignéieren, mäi Wësse weiderginn an niewebäi och fuerschen, wat mech interesséiert. Bei menger Participatioun bei Jonk Fuerscher, dass mer dann do den Haaptpräis gewonn hunn, ouni iergendeppes ze erwaarden, dat war e mega Gefill. En Dag näischt maachen, dat fält mer immens schwéier. Tennis hunn ech ugefaangen, wou ech 6 Joer war. Wann een Loscht huet sech einfach eng Kéier seng Energie ofzeloossen, dat ass enorm dynamesch, brauch ee vill Ausdauer an deem Sënn an dat huet mech ugeschwat als sou klengen dynamesche Jong. Niewebäi fueren ech nach ganz gär Vëlo. An der Summervakanz virun zwee Joer mat zwou Kolleeginnen si mer aus den Ardenne lassgefuer bis un d'belsch Côte gefuer an zwou Wochen Zäit. War zimmlech cool dat ze man. Déi wichtegste Persoun a mengem Liewen ass meng Frëndin a mir hunn och dëst Joer zesumme mat Danzcoursen ugefaangen, wat och mega flott ass. Wou mer zesumme komm sinn, huet et mer gesot, ech hätt gären e Frënd wou danzt. Ech hat wierklech Loscht dat ze maachen, ech fannen dat flott, dann kréien ech och méi Zäit mat him op Première. Dofir wou et mer dat virgeschlo huet, hu ech direkt jo gesot. Ass mega flott, awer schonn ustrengend. Also ech ka kengem Recht ginn, dee seet, dass Danze kee Sport ass. Tu peux pas toucher, tu peux pas toucher. Déi ganzen Zäit testen dierfen a keng keng Zäitlimit hunn. Esou mécht d'Saach ëmmer e bësse méi stresseg, well et gesäit een déi ganzen Zäit déi aner och testen, et gesäit een déi ganzen Zäit de Progrès vun deenen aneren. Jop, et geet. Wéi, et ass egal, et muss 0,5 sinn. 0,5, ok. Jo, Schnell, schnell, schnell. ënnert 0,5. Sorry, dat war meng Schold. Eis Statioun ass gutt. Geet geet eriwwer, geet eriwwer, mäin, dat ass gelueden, dat ass gelueden. Elo maach Konzentratioun wann s de fiert. Jo, et ass schwéier den Déngen ze steieren. Sou, also och fir iech, soubal heen do lass fiert, dierft dir hei näischt méi maachen, näischt méi upaken, gell? Là c'est bon, c'est bon, c'est bon. Reculer encore un tout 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 petit peu. Non, on doit garder un peu diagonale comme ça parce que le rouge c'est plus long. No do, no do, no do, no do, no do, no ass gutt, no ass gutt, no ass gutt. Gutt, weider, weider. Nach e No vir, no vir. Gutt, stopp. Stopp, stopp, stopp. Lueden, lueden. Avance doucement, Avance, doucement, avance, avance. doucement. Ja, lued. Un peu plus. Ok, du Oui. kanns. Du kanns. Un peu plus, un peu plus. Pousse, pousse, pousse. Tourne, tourne, tourne par là. Hop, hop. Ça doit que ça touche vraiment. Si c'est juste genre un tout petit peu pas touché, ça, ça, ça charge pas. Hänkt e fest? No hannerzeg? Jo, en hänkt fest. Kanns net nach eng Kéier no hannerzeg? Ech kann net no hannen. Du kanns net no Wéi, du hannerzeg? kanns net no hanne fueren? Déi fueren no hannerzeg. Non, non. Tu, tu vas vers, vers la droite là, vers la droite et tu retournes, recules un peu vers la gauche. Wéi en houng fest? Soll déi sou lues fueren? Nee, gell? Ça charge? Non. Deen ass net opgelueden. Maach d'Dénger erëm riit, maach d'Dénger erëm riit, maach d'Dénger erëm riit. Refais la même chose, une seule fois. Une seule fois. Je peux plus. Ça charge, ça charge, ça charge. Paul, lève-toi, va, va chez, va, va près du buzzer. Mir däerfen net beweegen. Mir däerfen d'Statioun net beweegen. Maach zréck, maach Nee, zréck. mir mussen, mir mussen nach eng Kéier maachen. Ok, bientôt. Bientôt, bientôt. Dee fiert vill ze lues, Marc. Deen Ja, ass nee, net den ass opgelueden. eidel. Pas de stress, pas de stress. C'est bon. Dunn ass een Dénge lass gaang. Ja, ok, da maache mir deen nei. Wuer hues du deen? Gees de sichen? Paul? Maintenant! Buzz, buzz, buzz! Déi Giel gewannen dësen zweeten Challenge an domat kënnen si elo decidéieren, wéi eng Ekipp an den Duell muss. Mof oder rout? On y était presque, on avait été rapide. Sinn et verdingt, sinn schnell gemaach an hoffentlech net an den Duell gewielt ze ginn. Bah moi je suis très heureux et très fier de l'équipe jaune. Je pense que on a vraiment bien travaillé aujourd'hui. Si waren all nees rëm méi séier wéi mir, hein, wéi mir et getest hunn. Je pense que les jaunes vont choisir les rouges pour aller en duel. Team Giel, schéckt der déi Rout oder déi Mof an den Duell? Sienna? Après de longues réflexions, l'équipe jaune a décidé d'envoyer l'équipe rouge dans le duel. On choisit l'équipe rouge parce qu'on pense que c'est mieux que euh, d'avoir 3-3-3 que d'avoir euh, 4-3-2. Léif Coachen, Dir decidéiert den éischten Duellist. Jo, mir schécken d'Leslie an den Duell. D'Leslie war am éischten Challenge net gutt, war toxesch fir d'Teamdynamik an eiser Perspektiv. An ech mengen, dat, dat war e bëssen dann ausschlaggebend herno. An de Marc ass Teamkapitän. Häss du gären, dass de Loris matgeet, d'Cécile, oder trëtts de gär selwer géint deng grouss Schwëster un? Ech weess, wat meng grouss Schwëster kann. Dat heescht, ech sinn net der Meenung, datt ech selwer bereet wär, mäi Kapp dofir do leien ze loossen. Ech hat mir nach net besonnesch vill Gedanken driwwer gemaach, an der Hoffnung, datt mir net dru wären. Ech denken awer elo zeréckbléckend op déi lescht puer Challengen, datt ech d'Cécile no vir muss ginn. Ech kann och extrem gutt mam Loris schaffen, mir gi gutt eens mateneen, denken op enger Wellelängt. Il choisit ce qui est pour son équipe mieux, pour qu'il aille le plus long. Et si c'est ce qu'il trouve ce qui, ce qui est le mieux, ben c'est son choix. Ech fannen ech hunn verdingt, mee hatt huet net verdingt. Eis Duellistinnen mussen elo d'Wandkraaft fir sech notzen. An zwar sollt der ee Seegel op dëse Chassis bauen, fir dass der déi Streck dofir kënnt zréckleeën. Den Hoke bei der Saach ass awer, dir hutt de Wand net am Réck. Un iech also rauszefannen, wéi der de Seegel baue sollt, fir datt der méiglechst séier iwwer d'Zillinn kommt, well och hei zielt erëm nees, den Éischte gewënnt den Duell. Wie seegelt sech an déi nächst Ronn? 3, 2, 1, Take off! Mir bleiwen beim Thema Beweegung, och fir den Duell. E Seegel bauen mat deem Material wat se hunn kléngt jo a priori einfach, mee hei spillt seng Gréisst an Ausriichtung déi entscheedend Roll. Je me sens prête à faire de mon mieux. Bei den aneren Challenges hat ech hat ech ëmmer eng Ahnung, bei deem heiten hunn ech guer keng Ahnung. Je l'ai coupé en deux. J'en ai mis un, le premier il était un peu trop court donc j'ai mis le plus grand. Wéi soll ech dat maachen? Celui-là il est plus grand, c'est mieux. Oh, ech hu Blieder. Ech weess net ganz genau, wat ech maache soll an et ass eng extrem grouss Laascht, déi op engem seng Schëllere läit. C'est pas bon le scotch. Ech hunn nach ni, ech sinn nach ni Segel, Segelschëff oder soss iergendeppes gefuer. J'ai jamais fait un truc aussi horrible. Ech muss just kucken ob du klapps. Ok wait. Idealerweis huelen se hiren décken Zentralmast, setzen se an d'Lach an si tackeren eng Plaque Carton drun an dann kënnen se et schonn op d'Bunn setzen an dann misst dat eigentlech rullen. Si mussen awer nach richteg orientéieren, also e richtegen Angle fannen an do geet et dann ëm Testen. Faut aller vite, faut faire quelque chose qui fonctionne et qui tient, parce que t'as pas le temps de recommencer quelque chose d'autre. Je suis pas sûre de ce que j'ai construit là. Plus de scotch. Si mussen hire Seegel un den Auto esou fixéieren, datt de Säitewand den hëlt. Dat heescht, si kënnen de Seegel net riicht zum Wand maachen, mee si mussen en bëssen esou maachen, datt de Wand, dee geet jo dann esou laangscht an dréckt den Auto virun. Ech probéieren op der aner Streck. Dat geet besser. Oh, dass mer net wäit gehalen elo. Dat do géif ech net maachen. Ech hoffen, et huet gesinn, dass et just zwee Blieder Pabeier huet. Ja, an da freet et eis, Hutt der nach Pabeier? Nee, ah, kinnt ee wëssen. Also e Lach dra maachen. Nee, e Lach. Wat huet sech dobäi geduecht? Kucke kuerz. J'avais peur que avec le papier les bouts de bois ils, ils tiennent pas correctement donc j'ai juste mis du scotch comme ça j'étais sûre que tout tienne. D'Panik schéngt hei Iwwerhand geholl ze hunn. D'Leslie veriert sech komplett an d'Cécile baut permanent aus. Mon camion, il arrêtait pas de tourner. Je lui ai dit, il y a un problème avec ma voile. D'Cécile huet du lassgelooss. D'Vitess, en hält d'Vitess, en hält d'Vitess, mee. C'est un des meilleurs moments de ma vie, je pense. Quand il y a quelque chose qu'on s'y attend vraiment pas et qu'on fait tout, tout pour que ça arrive, c'est enfin qu'on y arrive et que ça marche, je pense qu'on on peut pas être plus heureux que ça dans la vie. Awer ech hu geléiert, dass ech manner soll op meng Ideeën fokusséiert sinn. C'est dur pour moi parce que j'aime beaucoup Leslie. Je dors à côté d'elle dans une chambre, donc ça va être difficile maintenant. Ech sinn dankbar fir all déi Leit, déi ech hei getraff hunn, virun allem well et Leit sinn, déi ech a mengem private Liewen net hunn. An ech hunn dat ni esou kannt an dofir soen ech jiddwerengem Merci. Se voir soi-même continuer, ça nous rendra quand même toujours plus heureux, même si c'est un de nos meilleurs amis qui part. Wat sinn dat dote fir Emotiounen? An wéi vill Wëssenschaft doheem bei iech an der Kiche lauert, dat gesi mer am nächsten Episod vun Take Off, der Science Challenge Show. Eng Saach, déi ech absolut bei mir doheem maachen. Mir si prett. Oh, ça commence à être bien ça. D'Länn all pëscheg a faarweg Mënner dono. Nobauen. Nobauen. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.